Oke guys, hari ini kita muat kayu ya. Nah, kayunya besar-besar, besar dan panjang. Up. Nggak mau, biar pinggir aja. Biar pinggir situ aja. Nah, depan. Oke, sorong sedikit. Oke, sip. Nah, sekarang yang paling panjang ini. Terangkat. Oh, ini berapa meter ini? Angkat. Lagi angkat. Up. Ah. Berapa meter nih muatannya nih? Nah, jengat dia. Lagi. Up. Oke. Hai, mantap. Ditimpa. Oke, dia ngelangsir lagi ya dari sungai. Wah, ini langsirannya banyak nih, kali 3 nih.